Ақыҭанхамҩа Аԥсны аекономикаҿы ихадоу хырхарҭоуп, уи ҷыдала ахылаԥшра аҭатәуп. Имаҷым аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны аҵыхәтәантәи ашықәсазы ақыҭанхамҩа аҿиаразы иҟаҵоу аусмҩаԥгатәқәа. Ишԥацеи ари ашықәс? Уажәшьҭа иаамҭоуп аихшьаалақәа рыҟаҵара. Ҳдырраҭара «Амчра» далахәуп ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Беслан Цыба-иԥа, иҭабуп даараӡа ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, ҳаицәажәап гәаартыла. Беслан Цыба-иԥа, иаахҵәаны иаҳҳәап, хәышықәса инарзынаԥшуа аус зуа ари ақыҭанхамҩа аҿиара аҳәынҭқарратә программа алыҵшәа аанашьҭма? Нас ашықәс иааидкыланы ҳахцәажәозар, анхацәа рзыҳәан иара аҭагылазаашьа ашықәсан ицәгьаӡамызт. Ицәгьаӡамызт ҳҳәар ауеит ахыркәшарахь ахьнеиуа, избанзар аԥсабаратә мзызқәак ицәгьоу ҳәагьы ҟамлаӡеит, ачымазара бааԥсык мҿиаӡеит, нас ирԥырхагахашаз, нас аарыхра аҟан. Аус зуаз, збаҳчақәа зхәышәтәуаз зегьы рҽаҩра еиҳараӡак ҳара ҳкультура, нас аџьықәреи аазрыхуа, раса аазрыхуа, ацитрус аазрыхуа азыҳәан аҭагылазаашьа цәгьаӡамызт, иара ирԥылазгьы ибзиоуп иаҳҳәоит, избанзар аџьықәреи маҷк иаҳа-иаҳа есышықәса имаҷхоит, нас аҭагылазаашьа сынтәа алаҵара аамҭа азыҳәан ианыҟаз ацхыраара рыман, даргьы рхала иҟарҵоз ала хәыҷ маҷк аарҩарақәа рԥырхагахеит, ҳацәшәон ҳара аџьықәреи зынӡакгьы имаҷӡаны иҟалоит ҳәа, аха нас 2%-к рылоуп ҵыԥх аасҭа излеиҵахаз, сынтәа нас аҭагылара убри аҟынтәи иаахыкәшаны уҳәозар, анхаҩ изыҳәан аҭагылазаашьа цәгьаӡамызт аус зуаз рзыҳәан. Егьирахь апрограмма ҳалацәажәозар, нас уи ҳәарас иаҭахузеи, сынтәатәи ашықәс, ихҳаркәша ашықәс азыҳәан 150 миллион аԥара азоужьын ҳҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтәи. Убраантәи ҳара нас ахыркәшарахь ҳнеихьеит, уажәшьҭа абар 5 миллионк инеиҵаны даҽазнык акомиссиа аилатәара ҟалараны иҟоуп абыржәы амшқәак рыла, убри иазгәарҭараны иҟоуп абаҳчақәа рзыҳәан, нас маругақәак иоурыжьны иҟоуп, егьи-зегьы нас ахархәарахь инеихьеит. Абри апрограмма 25 шықәса азыҳәан, нас иаахыкәша ираҳҳәозар, 150 миллион рҟынтәи 145 миллион аԥара ахархәарахь инеихьеит. Абри аԥхьаӡа иргылан ҳара есышықәса, нас 10 миллионк рыхәа абри ачымазарақәа аныҟало азыҳәан ахәшәтәыгақәа рзааҳгоит ауаа, нас ақыҭақәа иршаны ираҳҭоит, араионқәа ираҳҭоит, ақыҭақәа ираҳҭоит, ақыҭа аҟны иахаҵгылаз изҭаху иԥшаартә иҟоуп. Абра раионла иаҳгәаҳҭоз абри 145 миллион аҟынтәи Гагра араион зынӡаск быжь проектк азгәаҳҭеит, 3 миллионки бжаки рыхә. Гәдоуҭа араион 97 проект ауаа ахархәарахь инеит, 35 миллиони бжаки рҟынӡа аԥара изоушьыз амаругақәа аахәаны ирыман. Аҟәа араион 23 проект ахархәарахь инеит, 10 миллионки бжаки, Гәылрыԥшь араион 19 проект аҟан, 7 миллионк, 8 миллионк аҟынӡа егьакымкәа, Очамчыра нас еиҳа арзаҳалқәа ахьырацәаз ирацәоуп, 164 проект ахархәарахь инеит, 76 ибжаки миллион аԥара абри азыҳәан ахархәарахь иҟан. Тҟәарчал араион 21 проект, 10 миллионки бжаки, Гал араион 11 проект, 10 миллионк рҟынӡа абас инеиуа. Абарҭ зегьы-зегьы еиҳараӡак абри ахархәара аман абаҳча бзиақәа аԥҵареи, нас амаруга, абри атехника маҷқәа ахархәарахь инагара. Абарҭ 25 шықәса азыҳәан 153 гектар ахархәарахь ироуртә еиԥш ҿыц адгьылқәа хтны абарҭ апроектқәа ирылахәыз, нас араионқәа зегьы раҟан иазгәаҭан. Убрантәигьы нас 100 гектарк иахьа ацитрус иатәуп. Ацитрус ахьеиҭарҳаз заа иҟало амандарин абри апрограммала, уи ҳара алҵшәа ҳаухьеит, избанзар хышықәса аахижьҭеи ҳазҿу, иара хышықәса рыла аҽаҩра иоуеит убри заа иҟарҵо амандарина. Сынтәа ацитрус сезон ианалагоз, ҵыԥх аасҭа 20-25% заа иалагеит амандарина иҿыхны ахыгара, иаҳа ирацәан. Уажәы, нас, 5000 тонна рыла иаҳа имаҷуп ҵыԥх аасҭа, иара аҽаҩра ахьмаҷу азыҳәан. Аха заа иҟало амандарина иаҳа ирацәахеит. Ажь еиҭаҳаны 10 гектарк рҟан, афеихәа 16 ибжаки гектар еиҭаҳатә наҳагӡеит, егьырҭ ашәырхқәа 26 гектар рҟынӡа зегьы еицаны, абарҭ 153 гектар сынтәа ҿыцу адгьылқәа азгәаҳҭеит. Абра изгәаҭатәуп 98 000 аиҭаҳатәқәа ааганы абри ауаа ироуртә иҟаҳҵахьеит, нас иуеиԥшым. Убрантәи, нас, иреиҳауп зегьы 50 000 аиҭаҳатә амандарина ауп изтәу, нас амандарина, ацитрус. 20 000 аиҭаҳатә ажь аҟан, ахәырма 6000 шьапы, 20 000 шьапы, еиуеиԥшым ашәырхқәа. Нас иара убыс, иара абри апрограммала иазгәаҳҭеит ашәы бухта ҳәа инахьӡми, нас адача абри иара агәара злаҟарҵо, нас адача абри иааганы ауаа абри апроект иалаз ишаны ироуртә иҟаҳҵеит. Абри убра иаҭахын 24 нызқь аҵәҩан, нас аанда злаҟарҵоз. Абарҭ зегьы-зегьы ааганы ирыҭоуп, маҷк нханы иҟоуп, нас макьана ҳазхьымӡо ҟаларгьы ахәшәоуп, ашықәс ҿыц ашьҭахь ироуртә иҟаҳҵоит. Иара убыс иоуп, нас абриаҟара 153 гектар ахьаҳҵаз, иахьа 7-8 гектар аҟынӡа иҳахьахьымӡақәаз ауп, избанзар аҵәҩан маҷк иахьагхаз ауп, аиҭаҳатә ахьзымааиз ауп, убри зегьы егьи ашықәс иахьеисыргьы ахәшәоуп, ааԥын азыҳәан еиҭарҳартә абри аҭагылазаашьа раҳҭоит, абри знапы алаку абаҳча ҟазҵо иреиӷьу апроектқәа ҳаиԥхьаӡоуп, еиҳа алаҵәара змоу, нас ажәлар рҟынтә. Иахьагьы нас убыс ауп ишымҩаԥысуа, 2026 шықәса рзыҳәан ихҳаркәшоит, убраҵәҟьа иазгәаҭатәуп атехника, абри 51 миллион рыхә атехника, маҷу атехника аагара ҳаҿуп абыржәы, ҳара абри аҭыхра ҳанҿу аамҭазыҳәан, абри атендер иааиз ҳара иаҳзаазгараны иҟоу аҭагалара иаҿуп, аскладқәа аҟны еиқәыршәара иаҿуп, ара телехәаԥшрала ирбеит ауаа, нас атехника шааргоз, иаразнак нас гәыҭынчра роуеит, абри ишԥаҳарымҭогьы, избаҟоу ҳәа. Ну, атехника иаарго зегьы еиқәыршәатәуп, еизгатәуп, иаҭаху амаслақәа, аҟәшақәа ҭацәаны, нас ицәыбжьымсыртә еиԥш, абри аидкылара маҷк аамҭа аҭахуп, 10, 12 мшы аҟара аҭахуп, абри зегьы еиқәыршәаны ианаалалак, сынтәа ҳахьӡар ираҳҭоит, нас изыхәҭоу дара абри апроектқәа иалаз, ус иааганы ишаны ауаа ироуа ҳакәӡам ргәы ишаанаго, избанзар убри аахижьҭеи маҷк ҳдыргәамҵуеит, иааргазар ҳаргьы ҳашәҭагьы ҳәа. Абри апроектқәа иалахәу роуп изауз, убарҭ зегьы-зегьы рыҩнқәа аҟны инеихьеит абри ҳаспециалистцәа, абри атехника изаруны изырхәҭоу абри зегьы еилыркааны, убри аҟынтәи абригьы иахьынӡаҭаху иҟалоит, убраҵәҟьа иазгәаҭоуп, 141 цыра, нас абри еиуеиԥшым техника, 600 цыра аҭахуп убраҵәҟьа, амаругақәа, еицырҳәҳәақәогьы, зегьы ажәакала, абарҭ абаҳчақәагьы, аусура иаҿугьы, абарҭ зегьы-зегьы еиқәыршәахоит. Ари апрограмма аганахьала уи уаҵәҟьа иазгәаҭоуп аԥсыӡ ааӡара, уа иазгәаҭоуп иара абри анаплакқәа хәыҷқәа, абарҭ зегьы-зегьы сынтәа, нас абри 140 миллион рыхә аусқәа ахыркәшарахь инеихьеит, ицәгьамкәа иҟоуп. Зны-зынла иҳаҳауеит ацәажәарақәа, анхацәа адгьыл ақәаарыхра имаҷны аус адырулоит ҳәа. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы атенденциа зеиԥшрои ишәҳәар ҳҭахын, абри апрограмма зхы иазырхәаз, иҵегьы ихыртыз адгьылқәа абаҳча ааӡара акәу, мамзаргьы аџьықәреи лаҵаны, аџьықәреи аганахьалоума, иаҳа атенденциа аҽаԥсахыма? Ҳәарас иаҭахуи, ҳара абри апрограмма, абри имҩаԥысуа 150 миллион сынтәа анаҩсан, Аԥсны Ахада, ижәдыруеит, ақәҵара анапынҵа ҳадиҵеит, нас 500 миллион абри азгәаҭаны абиуџьет аҟынтәи анхацәа ацхыраара роурц азыҳәан абри абиуџьет аҟынтәи. Аха ари нас 500-гьы миллиардк аԥара ҟаларгьы, Аԥсны ақыҭанхамҩа анкьа Асовет ҳәынҭқарра анаҟаз еиԥш аҿиара иоуртә еиԥш, рҩыза аԥара нас даараӡа имаҷуп ахырхарҭа азыҳәан. Ҳара ҳазҿу апроектқәа абри ақыҭа аҟын маҷк абри гәыӷра зцәыӡны иҟаз анхацәа, нас аҳәынҭқаррагьы хьаас иамам, ҳаргьы ҳусқәа зегьы бжьысит, ҳнапы злаку акы аҟамгьы зҳәоз рҟын маҷк аиӷьхарахь инеит, избанзар, қыҭацыԥхьаӡа ҳахьымнеиз аҟам, қыҭацыԥхьаӡа ҩба, хԥа, ԥшьба иахьаҳау апроектқәа ыҟоуп. Абарҭ ауаа ирбеит, нас, аҳәынҭқарра ацхыраарала ауаҩы наплакык шааиртуа. Иара ус ибаҳча аҟын иҭаацәа ирфаша ма иҟарҵаша шәырк акәымкәа, акы злихыша, баҳча наплакык злаҟаиҵаша, гектарк аҟынӡа, гектарбжак, ҩ-гектарк аҟынӡа абас адгьылқәа аус адырулартә еиԥш иҟалеит. Убри азыҳәан ҳара абри апроект даараӡа алаҵәара иоуеит анхацәа рҟын, иара даараӡа ирацәаҩуп, изҭаху иара аԥара ахьынӡа аужьу иазхо ала ҳара макьана ҳаиуеит, аха арзаҳалқәагьы апроектқәа ҳзалаҵаз даараӡа ирацәоуп. Ҳаԥхьа иара абри 500 миллион аасҭагьы еиҳауп иҳамоу, аха аилыхрақәа ҟаҳҵараны иҟоуп, уи ианаало ыҟоуп, ианымаало ыҟоуп. Ажәакала, ари ақыҭа аҟын ауаа напы злаку ақыҭа иаднаҳәалартә еиԥш даараӡа аус бзианы имҩаԥысуеит абри аҳәынҭқарра имҩаԥнаго апрограмма. Уи нас анаҩс ҳалацәажәара ҳауп, нас иара ахатә инвестициақәа ҳәа амасштабқәа рацәаны измоу, аха абри апроект хәыҷқәа, анаплакқәа ауаа рхы здызкылаша ицәгьамкәа иоуп, иааихҵәаны иуҳәозар, 700 инеиҳакны абарҭ ԥшьышықәса рзыҳәан, ԥшьышықәса рыҩныҵҟа 700 инеиҳаны ауаа рнаплакқәа, еиуеиԥшым анаплакқәа аус адырулартә еиԥш иҟалахьеит, џьара хашәалак злароуша. Аӡәы иаҳа имаҷны иоуеит, избанзар иаҳа имаҷны инапы адикылам, акима, убри аҭаацәа биуџьет хазырҭәаауа анаплакқәа ҟалахьеит. Нас абаҳчақәа роума, ашәыр ус адулароума, ажәакала, арахә ааӡароума, цхыраара цәгьамкәа ироухьеит абарҭ ахәышықәса, ԥшьышықәса рыла. Ишазгәашәҭаз еиԥш, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ауаажәлар ирылеиҳәаз миллиард бжак аԥара анхацәа ирзоурыжьыртә, абри апрограмма аҿиаразы иазоурыжьырц азы адҵа иҟаиҵаз анхацәагьы гәахәарыла ирыдыркылеит. Уи шәнаҭо алшарагьы рацәоуп, ҳәара аҭахума, аха хықәкыла ҳаззааҭгыло урҭ апроектқәа рыдагьы уи анҭыҵ кразгәаҭан ишәымоума убри ишәзоужьу аԥара ахьышәышьҭуа ҳәа? Хымԥада, избанзар ҳара маҷк уажәы техникала хәыҷык ҳаиҵаханы ҳауп, атехника Аԥсны аҳәынҭқарра макьана еидкылан абас иаахәартә еиԥш аҭагылазаашьа аҟаӡам абиуџьет аҟынтәи. Макьана абарҭ АМТС-қәа ҳараион аҟны иҟоу атехникақәа зегьы-зегь ихахьеит уҳәартә иҟоуп, абас еидкылан рџьабаала дара абарҭ АМТС-қәа аиҳабацәа анахь акы ԥшаауа, арахь акы ԥшаауа, абас маҷк абри аҭагалан аан иҳараӡак, нас абри алаҵаратә сезон аныҟоу даара изымхартә еиԥш аҭагылазаашьа ауп. Убри ҳара иазгәаҭаны иҳамоуп абри абиуџьет аҟынтәи 100 миллионк инеиҳаны абри атехника ҿыц Урыстәылантәи иаахәан, ацхыраара абарҭ АМТС-қәа ироуртә еиԥш. Иара маругақәагьы рыла, абри иаҭаху амаҭәахәқәа рыла еиқәҳаршәартә, маҷк хәыҷык иҵегь еиӷьхартә еиԥш рҭагылазаашьа. Уи уахь иазырбоуп. Егьырахь абри апроектқәа рзыҳәан иалаҳҵоит, уа иҟоуп убри изы аҭагылазаашьа, иахьа нас адгьылқәа Абабири агаз рацәоуп ақыҭанхамҩа акатегориа атәу, уаанӡа ачеиҭрақәа ахьыҟаз. Убри абна ахьыҟоу алдара ахьгылоу, иара атехника, иара иаҭаху атехника ҟамлар, арыцқьара даара иуадаҩуп, ахарџь рацәаӡаны иагоит, абарҭ иара итәым атехникала, убри изы атехника адҵа ҳамоуп Аԥсны Ахада иҟынтәи, акы аума, ҩба роума шаҟа ҳалшо, убри изы атехника ааҳгартә еиԥш, урҭ рыхә цәгьоуп, 30 миллион иаҳауп изыԥсоу абри акы атехника, ари адгьыл иара имарианы ирыцқьоит, абри алдара игылоугьы егьигь џьабаа амырбаӡакәа, нас иҟәаҟәаса илаҵаны абри ауаҩы ихы ирхәартә еиԥш иҟалҵоит. Ус, егьырҭ атехника ракәымкәа, абри изы атехникагьы ааҳгарц, абри изы, нас, апланқәа ыҟаны иҟоуп. Еилкаауп, аҳәынҭқарратә программа ыҟазароуп анхацәа ацхыраара рызҭо, аха аԥхьаҟа иазгәаҭан ишәымоума, џьара ферма дук оума, аԥстәы ахьарааӡо аҭыԥ оума, аҳәынҭқарра иара иахатәны аиҿкаара азгәаҭан ишәымоума? Иахьа ҳахәаԥшуазар, 80% инарзынаԥшуа ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа иаҳарак, нас, иаауеит аҳәаа нырцәынтәи. Иаҳҳәозар, ашә, акәац, убырс еиԥш иҟоу аалыҵ иахьа, шамахамзар, аҭыԥантәигьы уԥылоит, аха шамахамзар иҟаӡам. Иара уи азхәарц зҭаху рацәаҩызаргьы, иззаамхәогьы ыҟазар акәхап. Ус еиԥш ҳхатәы аалыҵ ҳџьармыкьақәа рҿы ихаҳарҭәаауа ҳзалагома, ҳхатәы наплакы дук аныҟала, иазгәаҭан ишәымоума ус еиԥш апроект аԥхьаҟа? Шәызлацәажәо азҵаара еилыскааит, ҳәарас иаҭахузеи, ари импорти експорти реизыҟазаашьоуп. Ҳара макьана аимпорт даараӡа ирацәаӡаны еиҳауп експорт, избанзар, Аԥсны иалганы иаҳго аасҭа еиҭаҳгало, иара ақыҭанхамҩа иатәу афатә инаркны зегьы еиҳа еиҳауп. Ҳара, нас, изгәасҭар сҭахуп, ари асовет ҳәынҭқарра аныҟазгьы, нас, зегь раасҭа афермақәа, аколхоз цыԥхьаӡа, асовхоз цыԥхьаӡа, арахә рфермақәа аныҟазгьы, убысҟангьы аиҳарак ахшхырҵәы иатәу, нас, акәацлыхгьы, ахшлыхгьы зегьы, нас, Аԥсны анҭыҵынтә иҭаргалон. Ишәгәалашәозар, ахш ахьырҭиуаз аума, акәац ахьҭаргалаз аума, избанзар, нас, ажәларгьы иаҳа ирацәан, аԥсшьаратә сезон аан акырӡа иаҳа еиҳан, абарҭ рызхара азыҳәан. Нас уи уажәы ҳара иҳаӡбахьеит ҳәа ҳәашьа амаӡам, избанзар, макьана иҭаҳгалаӡо даара ирацәоуп. Аха арҭ апроект хәыҷқәа рыла уи ҳара азҵаара ҳзыӡбаӡом, аха аџьармыкьа аан тенденциа иҟоу иахәаԥшра, аџьармыкьоуп иаҳарак иузырбо, нас, ауаа рхы иадырхәо иаҳараӡак иаарго акәу, наҟынтәи арантәи акәу. Иаҳа-иаҳа еиҳахоит ҳара ҳтрадициатә культура иатәу афатәқәа. Иаҳҳәап, ауҭраҭыхтә афатәқәа ҳара Аԥсны иаадырхәо иаҳа ирацәахахьеит, ԥшьышықәса, хәышықәса раԥхьа иҟаз аасҭа, нас иаҳҳәозар, иара помидорума, нашоума, егьума, зегьы абарҭ рыла, иара аԥхын асезон аан иаадырхуа. Егьирахь акәацлыхгьы ауаҩы иаҳа иоуеит, нас аҭыԥантәи дашьҭалар иԥшаар, избанзар аҳәынҭқарра иатәу арахә ааӡарҭа афермақәа ҳамаӡам, аха анаплакқәа ҳара ҳауаажәлар иаадрыхуеит, аҳәынҭқарра ацхыраа дуӡӡагьы ирмоукәагьы, изаухьоугьы зегьы, абарҭ дара рырахә акәац ахьырҭиуа, нас ахахш зҭиуа, егьиҩыз афермақәа иоуп, аха имаҷуп акыр. Ҳара еиҳараӡак убри ҿырԥшыгас иҟауҵозар, абри аԥсшьарҭатә ҩнқәа, аԥсшьарақәа аԥхын асезон аныҟоу, абарҭ анаплак дуқәа ауаа ахьаанкыло, убра иҟоу афатә алоуп излагәарҭо, нас Урыстәылантәи иаауеи иара иаадырхуеи. Уа макьана наҟынтә иҭаҳгыло иаҳа ирацәоуп, избанзар даргьы, дареи ҳареи аимадара макьана иҽеиӡам, атуризми ҳареи иҳамоу, иҵегь аимадара ҟалароуп, дара иҟарҵароуп азаказ, дара иҟарҵароуп, абри аҟара аарых ҳҭахуп ҳәа анхацәа рҟын, ҳанхацәа иаадырхуеит убри изы анаплакы, иаҳарак иаҭаху, абри аԥхын хырҵәума, уҭраҭыхума, иҟарҵартә иҟоуп аҭагылазаашьа, аха аимадара иҵегь еиӷьхартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵароуп. Аха, нас, аҳәынҭқарра иара ахатәы акы анамоу, нас, убыс еиԥш иҟоу афермақәа роума ианамоу, иаҳа аџьармыкьаҿгьы анагара иаҳа имариамхаӡо, иазгәаҭаны ишәымоума, мамзаргьы шәалацәажәома? Уажәы иахьа уаҵәы иҟало усымзар акәхап, аԥхьаҟа ӡбашьас иалшәхуеи? Уи уажәы ҳҳәап, ахшхарҵәы иатәу азауад аргылара ахыкәшарахь инеиуеит, нас Лабра ақыҭаҟны. Уаҵәҟьа иазгәаҭоу абри альгот кредит ала Урыстәылатәи абанк иоурыжьыз аԥарала аргылара иаҿуп ҳара ҳауаажәлар, ҳҳәынҭқарра атәылауаа. Уа, нас, абри Аԥсны рхы иадырхәо ахшхарҵәы иатәу, нас, алых 20, 25% рҟынӡа абарҭ аҭагылазаашьа дара рхахьы иргартә еиԥш абри аҩыза алшарақәа амоуп абри азауад. Уи ашықәс ҿыц ҳанҭало азыҳәан ахырхәарахь инеиуеит, уи хымԥада уи аҩыза азҵаара аӡбоит. Беслан Цыба-иԥа, исҭахын нас иалышәкаарц, ақыҭанхамҩаҿ иарбан хырхарҭоу иаҳа ихьысҳауп ҳәа шәызхәаԥшуа? Сара ахырхарҭа ихьысҳауп ҳәа иҳаԥхьаӡоит макьана абри еиҳараӡак арахә ааӡара, нас ахырхарҭеи анхацәа иаадрыхуа ақыҭанхамҩа аалых аус ахьадыруло. Макьана, нас, акы-ҩба наплакы аусура иалагахьеит, аха имаҷуп макьана ирыдыркыло. Иара сынтәагьы цитрустәума, хәырмоума, иара иаадрыхуа феихоума, изакәызаалакгьы аиҳарак ауаа рҟын ирцәыбжьысуеит, инхоит. Ахәырма акәзар, зынӡаск иҭаргалаӡом, аҵлаҟынтәигьы ирҭааӡом, избанзар агарҭа ахьаҟам азыҳәан, иара иақәнаго асорт ахьаҟам. Нас иҟоуп абри аҩыза асортқәа, нас ауаа иахьырҭиуа, ахагьы иаанхо зегьы-зегьы абра аҭыԥ аҟны анапы аус адырулартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵароуп. Уи нас макьана аперспектива аҟноуп иахьоу, рыцҳарас иҟоу, есымша ҳалацәажәоит, иаҳҳәоит, аха уажәы амандарина ахьрыдыркыло аҭыԥ ҟалахьазаргьы, сынтәа нас уи анаплак бзиа, агьырахь егьырҭ ашәырқәа ахьрыдыркыло макьана иаҟаӡам. Уи анаплак хәыҷқәа ҳара ҳазҿу апрограммала даара имаҷуп ирыдыркыло, имаҷуп аус здыруало, нас аӡырҩ ахьаҟарҵо, акалмышь ашәыр иалхны иахьаҟарҵо, аҵәарҩа, аҳарҩа ахьаҟарҵо ирацәоуп, аха дара ирылшо маҷуп. Сынтәа ашықәс анҵәамҭахь инеиуеит, уажәраанӡа хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, анхацәа рзыҳәан ицәгьаӡамызт ашықәс аус зуаз, зџьабаа збо, иџьабаа иԥылартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан. Сара абри ҳазҭало ашықәс азыҳәан, ашықәс абри аҽы иашықәсуп ҳәа рҳәоит, аҽы ауаҩы еснагь аԥсуаа рџьабаа аҟан ацхыраара рызҭоз акәын, абри ацхыраара бзиа роуа аҳәынҭқарра аҟынтәигьы аманшәала роуртә еиԥш, ашықәс ҳазҭало анхацәа рзыҳәан, ауаажәлар рзыҳәан иманшәалахартә еиԥш, абри аҩыза адныҳәалара ҟасҵар сҭахуп, агәыӷрақәа рацәаны иҟоуп, аамҭа шьақәгылароуп, аамҭа шьақәгылоуп, иахьа анхара аамҭа иатәуп, абри анхара абзиара рыдысныҳәалар сҭахуп, анхацәа рџьабаа еснагь бзабаан ирԥыларатә еиԥш. Беслан Цыба-иԥа, уажәы ҳааины ҳауп Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭаҿы. Араҟа альгот кредит ахархәарала иргылан ацитрус аус ахьадыруло анаплакы. Шәара иазгәашәҭахьан, 40% инарзынаԥшуа анхацәа раалыҵ ашықәс асезон азы акаԥсара рықәшәоит ҳәа, ас еиԥш анаплак ду аныргылах анаҩсан аҭагылазаашьа аҽаԥсахуама? Иахьа ара иаҳбоит аалыҵ шрыдыркыло. Ҳәарас иаҭахузеи, ҳара зегь раԥхьа иргылан анхацәа проблемас ирымоу иаадырхуа аалыҵ аҭироуп. Абарҭ абри ашықәс иалагӡаны абри анаплакы ижәбо, иргыло, ари Аԥсны Ахадареи Урыстәыла Ахадареи аҳәынҭқаррақәа ирымоу аиқәшаҳаҭра аицхыраара абри акатегориа аҟынтәи иаазоуп, избанзар абри анаплакы ргылоуп льготтә кредит ала Урыстәылатәи абанкқәа рыла, абри иазгәаҭоуп абраҵәҟьа 20 000 рҟынӡа ацитрустә аарых аус адулара, аҭира ззуа, абыржә ишыжәбаз еиԥш, абас ибзиоу атара иҭаҵаны, ахыԥса иҟьаны, аишьҭра иаанхо абра ирыдыркылоит ауаа рҟынтә икарԥсо, икармыԥсратә еиԥш иаарганы абра аус адуларатә еиԥш амаругақәа ааганы иргылоуп, абри амаругақәа рыла иҟарҵоит аӡрыжә, ацитрус иалҵуа аалыҵқәа зегьы, абри мармелад, ацукат, седр, ирҩаны иҟоу арха, абарҭ зегьы-зегьы ирызкуп абри анаплакы. Сынтәа, нас, иара абри иҽеим, нас, зыҭира цәгьоу, хаҭабзиара уиаҟара иҽеим мандарина рыдыркыларатә еиԥш макьана иахьымӡеит, аха ҳаԥхьа ашықәс ҿыц нахыс амаругақәа ықәдыргылоит. Уажәазыҳәан адкылара иаҿуп амандарина, иаарго зегь хыԥсаҟьаны, ишыжәбо еиԥш, абас атовар ибзиоу ахаҭан абас Урыстәылаҟа ицоит. Нас ари ак мацара акәӡам, анаплакы иҟоуп сынтәа ахархәарахь инеиз Лабра ақыҭан иҟоу анаплакы, уигьы ажьҭра иадҳәалоуп, ажь ааӡара, 98 гектар рҟынӡа ажь еиҭарҳаит, иара убраҵәҟьа иҟоуп азауад, ажь аус ахьадыруло аҩы ахьыҟарҵо, миллионк аҟынӡа ԥаҭлик аҩы Урыстәылаҟа иргартә еиԥш аҭагылазаашьа амоуп. Абри, нас, анаплакгьы убрагьы ирацәаҩны аусурҭақәа ҟалеит, уа иҟоуп ақьафурҭа, абри ажь иадҳәалоу, нас акультура ааӡара Аԥсны иадҳәалоу адегустациа ахьыҟарҵо, иара убри ааигәара иҟоуп даҽа наплакгьы, убригьы льгот ҳасаб ала ахшхырҵәы уажәраанӡа иахьаҳҳәоз иахьҭрыжьуа, уигьы, нас, макьана уҩыза алшара ыҟаӡам Аԥсны арахә ааӡара ахшагьы, нас, убра инаргартә еиԥш абри асырье ҳәа изырҳәо, аха наҟ Урыстәылантәи иааганы иара хаҭабзиара бзиоу ахш иалҵуа алыхқәа сырье ҳасабала иааганы абраҵәҟьа ҳара ҳапродукциа ҟалартә еиԥш аԥсуа хырҵәы, аԥсуа иогурт, аԥсуа седр иалҵуа апродукциақәа зегь. Егьирахь иҟоуп еиҭа зхатә џьабаала аинвесторцәа, нас, дара рмал ала, дара рԥарала Аԥсны анаплакқәа иаадыртхьоу, изҿу иҟоуп Гагра араион анаплакы ацитрустә ааӡара. Уаҟа, нас, ацифрала уҳәозар, 74 миллион рҟынӡа аԥара анаплакы ҟарҵахьеит хышықәса рыҩныҵаҟала, нас, алагала. Убра ажәытәтәи ацитрусқәа иҵхны, ҿыц амандаринақәа, ҿыц асортқәа, иара агроправила ишаҳәо ала, абас еиҭаҳаны аҟаҵара иаҿуп, уаҵәҟьа акурорт иара еидҳәалоуп, иҟоуп иара асасааирҭа бзиа, иара убра аҩныҵҟа идыргыло, нас, уи ажәакала уҳәозар, абас иахьеидҳәалоу аҩыза анаплакы ыҟоуп. Иҟоуп анаплакы Тҟәарчал араион, ҩ-наплакык, Вилла Елана, нас Софиа ҳәа анаплакы, убырҭгьы абас дара рхатә џьабаала џьарак 50 миллион еиҳаны иаларҵахьеит, даҽаџьара 60 миллион рҟынӡа, убрагь 20 гектар инеирҳаны ҿыц аиҭаҳатәқәа ҟарҵахьеит амандарина. Урҭ аԥхьа ари Вилла Елана аҟны иаадырхәеит аголубика, нас иаҟаз уажәы ҳара аҵыхәтәантәи ҳныҟәараан изгәаҳҭеит, дара аголубика анаҩсангьы амандарина аарыхра иалагеит. Софиа ҳәа иахьыҟоу Тҟәарчал араион Кахура ақыҭа аҟны, уигьы уа ажәытәтәи асолнхара ахьыҟаз, амандаринақәа абна игахьаз, абарҭ зегьы-зегь абна иалхны ашьақәыргылара иаҿуп, иара убыс аиҭаҳарагьы иаҿуп, убрагьы нас 60 миллион рҟынӡа аԥара ахнырҵахьеит. Анаплакы Гал араион иҟоуп, ибзиоу анаплак дуӡӡа, абри аголубика ахьаадырхуа, уа 400 тонна рҟынӡа аголубика ироухьеит, апродукциа ирҭихьеит, 200 гектар аҟынӡа инаргарц рҭахуп. Уажәы ааигәа Урыстәыла ақыҭанхамҩа министр Оксана Лут Аԥсны дааҭаан, даан илбаз илаҳаз агәахәарыла илыдылкылеит. Шәызлацәажәаз азҵаарақәа иарбану аԥхьаҟатәи аусеицура ахырхарҭала? Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр ахаҭа иҭаара аԥхьаӡатәи усуп ара Аԥсны азыҳәан. 2010 шықәса азыҳәан аиқәшаҳаҭра напы аҵаирхьеит аминистрцәа, Аԥсни Урыстәылеи ақыҭанхамҩа аминистрцәа, аха уи ахьымҩаԥысыз Шәача ауп. Аибашьра еилгеижьҭеи, абри 22 шықәса раахижьҭеи зегь раԥхьаӡаны ақыҭанхамҩа Урыстәылатәи аминистр аделегациа ахаҭыԥуаҩцәа, аспециалистцәа лыман, нас уажәы абри иаҳхысыз амчыбжь азыҳәан даҟан. Ари усуратә визитуп, абри авизит аҟан нас аԥхьаӡа инаргылан, зны нас интервиук аҟан исҳәан еиԥш, абри иҳанаҭоит агәыӷра, ҳаизыҟазаашьа ибзиоу аплатформахь ииасуеит, ҳара еснагь ацхыраара ҳрыҳәоит, изныкәтәи аусқәа рзыҳәан, нас, акы анҳагхо, ма чымазарак анаҟало, ус акәымкәа, стратегик азгәаҭаны программа, акыраамҭа иаҵанакуа апрограмма ақыҭанхамҩа аҿиара азыҳәан Урыстәылатәи ақыҭанхамҩа аминистри ҳареи уажәазыҳәан иазгәаҳҭеит, аԥхьаҟа аусура шыҟаҳҵаша, апрограмма ақыҭанхамҩа аҿиара азыҳәан ишьақәҳаргылароуп ҳәа ирыдаҳгыло аус аан ацхыраара ҳарҭоит, ус ацхыраара ҳасабала акәымкәа, дареи ҳареи ҳзеиԥшу апроектқәа дара ирзеиӷьугьы абри апитомник аԥхьа иргылан ҳалацәажәон, ҳара абыржәы апрограммалагьы иара ауааԥсырагьы аарго, аиҭаҳатәқәа зегьы еиҳарак Аԥсны аҭынҵатәи иааргоит. Ҳара иҳамоуп алшара Аԥсны аҩныҵҟа убри изы апитомник ҟаҵаны, абри изы аиҭаҳатәқәа Аԥсны иаадрыхлартә еиԥш. Убри дара ирыхәогьы, дара Краснодар акраи аҟынгьы, иара Ставрополиома, Ростовома, даргьы абри аҩыза апрограмма ахьрымоу ҳаиҭаҳатәқәа абра аҩыза ацхыраара ҳарҭар, ҳпитомник убрахьгьы ирыхәартә еиԥш. Абарҭ ҩызцәа аусқәа ҟалоит, нас уи ақыҭанхамҩа атехника еиқәыршәара азыҳәангьы, нас еицгәаҳҭарц егьыҳәан. Ажәакала, ари лыҟазаара Аԥсны иҳанаҭеит аҭагылазаашьа, анаҩсан ҳаргьы Урыстәыла ҳаспециалистцәа ҳаманы ҳцартә еиԥш, ақыҭанхамҩа аминистр аҟны Урыстәыла убри иазгәаҳҭартә еиԥш аԥхьа аус еицушьа. Уи нас ибзиоу усуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, ҳара агәыӷрақәа рацәаны иҳанаҭоит. Аихшьаалатә интервиу аҵыхәтәантәи сызҵаара абас еиԥш иҟоуп. Исҭахын иалышәкаарц азы, иҳаҩсуа ашықәс, 2015 шықәсазы имҩаԥыжәгаз, еиҿкааз апроектқәа рахьынтә еиҳарак ишәықәҿиаз арбану ҳәа. Ҳара хаҭала ақыҭанхамҩа аминистрра имҩаԥнагаз апроект, ҳџьабаа ахьалоу, нас, абри акомиссиа иала еиҿкаау, атендер мҩаԥызго ауаа аҟны иахьрылан ыҟоу, нас, сара раԥхьа иргыланы ирасҳәар сҭахуп аспециалистцәа ақыҭанхамҩа аҟны, аминистр аҟны аус зуа, иара ус араион аҟны ақыҭанхамҩа иадҳәалоу аиҳабырагьы ацхыраарақәа ҳазҭаз иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, избанзар аџьабаа дуӡӡа ацын, аха абри апроектқәа инаҳашьҭыз аҟны зегь раасҭа иҳақәҿиеит ҳәа сыԥхьаӡоит абаҳчақәа раԥҵара аҟны. Абаҳчақәа, нас, ацитрус баҳча абри заа иҟало амандарина, уажәшьҭа кыр уаҩы инарҭартә, ибартә еиԥш иҟалеит сынтәа амандарина асезон ианалагоз, ҳара ҳапродукциала иаҳа ирацәан џьармыкьа аҟны ҿыц иалагаз. Убыс ахырхарҭа иоуеит аԥсыӡ ааӡара аҭыԥ аҟны иахьаҟақәаз. Атехника зауз изыхәҭоу роуп, зхы иазырхәо роуп. Абыржәгьы иахьа ҳазҿу ауаа рнагара аҟынӡа анагара даараӡа акыр ирыхәоит абри имаҷу атехника рҭыԥ аҟны, рынхара аҟны, абри абаҳчақәа ахьыҟоу арахә ааӡара иаҿу, иара ус аҭәа зырхуа иоума, егьиума, даараӡа ацхыраара рнаҭоит. Абарҭ апроектқәа иацаҳҵаран иҟоуп, ҳара иҳақәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит, иҳақәҿиеит зегь раԥхьа иргыланы иуҳәозар, анхацәеи ҳареи аимадара бзиа ҳауеит. Абыржәы аҩыза наплакқәа ҟалар, иара иҵегьы ауаа ирыхәо анаплакқәа ҟалар, дара хаҭа ацхыраара роур, убрысҟан иеиуеит аҿиара, нас ақыҭанхамҩа ауаагьы иаҳа рқыҭа аҟны, рыҩнқәа рҟны, рыдгьылқәа аҟны иадныҳәалоит, рнаплакқәак аадыртыр, џьара акы ахьроуа, џьара лафык ахьроуа иҟалар, сара убри сгәы иаанагоит, ақыҭақәа аҿиара иалагоит ҳәа. Иҭабуп ҳаицәажәаразы аамҭа ԥшааны ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Абзиараз.